Alright, selamat malam pemirsa. Udah, kita masuk. Selamat malam pemirsa. Apa tuh? Apa tuh? Apa tuh? Oh sudah mulai ini harusnya. Mana ini? Mana monsternya? Hai, ini buku main ini buku kali ini. Good. Ah, itu ada di sana. Good. Very good. Only level 45 lah. Level 47. So easy. Okay, now it's in normal. Immobilize. Setelah dari kisis no kisis itu auto ya? Sapu? Follow saja. Bukan, follow auto lah. Belum pulang kan? Belum balik? Pulang lagi juga. Oh
I don't want to send any next to the other. Mati tuh Salvatore. Oh, momen. Kanan. Puji dulu, mati ini. Puji. Let's still looking for party, I think. Now it's stress. Still outside. Still outside. Lari, ada poison. Kena. Jadi. Lari. Aduh, dia terbang. Sabar. Oke. Jadi sana ini udara. Sip. Oh, shit. Easy, pemirsa. Easy sekali. Ini aja sih, lari. Mau Cara. Yeah.
Wah, Molotov. Tujuh dong. Mati. Jadi lari. Let's troll Izal. Nama-nama coba jadi kuat. Uyuh-uyuh nyas. Amin lah. Eh, yuk tak kena. Yuk kena bom, tak kena. Apa? Tak hang. Regen. Bisa jalan. Sini kau. Ikut dia aja. Fisik lo punya cok. Aduh. Nanti gak ada itu foto saja lah. Oke, apa-apa. Serius. Gitu emang. Lagi. Ini I hate that school. Mati Salvatore. Salvatore. I think kena Baphomet nih. Baphomet. Aduh. Aduh. Hebat, one sama kok by Dungeon Stone.
ketarik dia ketarik. Goodbye my friend. Run. Tool alti lagi. We need bigger place. Bigger arena. Gigit dia Iza, bunuh, kill. Aduh. Terus lah. Cannot do anything if dia punya selamat. I've already told you goodbye, my friend. My friend. We're getting slower on the GPS. You cannot kill me, Parao. Hey, spread out, constant together. Wah, banyak. Ini orang nih. Oh. Ini orang mati rasa. Pucet dem. Tak ada rasa. Go Iza, gigit dia Iza.
Di India, Izzal. Careful. Kucetem. Siapa tuh mati? Okay, now come to challenger. Bisa ini ya ya. Kita bisa set the world kali. Ayo kena flag ini 100%. Okay, goodbye. Team Swan. Yuri can dance. Sabar. Bisa gigit juga. Bisa. Oh, you're gonna Bye. I cannot flag. 100% 100% me lah. Shit. Bisa ready. Kasihan Salvatore, tak kuat. Keep gigit. Okay, goodbye. Tak kena. Gigit dia juga. Hurricane dance. Jangan nak mila lah. Jangan nak top gigit ada. Gigit dia juga. Let's go. Almost. Bisa ni. Ah, anda kau senil. Sakit, woi, stop. Dua kali kena flag ya. Memang. No, how you feel? I cannot flag people. I always kena. Jahat. Kau tak. Letak. Cepat Iza. Letak. Oke, lari dulu Iza, you must 100% kena. 100% kena. Oh, lagging. No, how you can dance? Lagging. Sabar, after this langsung. Oh, gas. Ah, aku kena, gitu emang. Salah. Ayo bisa. Resa, oke, nice. Rokok. Nice, good. Good job, Izzal. Good. Balik lagi. Eclipse 73? Are you kidding? Gigit dia, Izzal. Wah. Emang,
Itu it's a dog flag ya, ayo tamati. Only because a dog flag. Flagging I thank the whole guild damage kan. Halo. You can do this juga, ekspresi. Oh, 34 cube contribution. Yes. Hebat nih prehit. Lah. Makan tuh kayaknya. Bisa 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 bisa. Nonsense. Ini bisa ini change error. Don't pagi first, don't morning first. Still night, night, okay, good. I think only 2 or 3 tank Tanya-tanya 75 dragonfly, tolong. Wah, cuman Like you still LOP, I think will hit you, not hit you. No, I need to stay away from the main, then no problem. Actually, the main hit is just part of me. Mana ini Lord of Vermilion? It don't have EP lah. Stop cursing me lah. Don't worry, I collect the drop of you. Hey, kena frozen. Be careful ya, I kena frozen. Kena frozen, then no worries lah, mengkapak ini. Good, so far so good. Good. Pakai your slam lah. 77. Ya. Eh. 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 Eh